Joychandra Para Obichoron amchaio khoroksa takhuk sak ayuk mayuk wngjagwi nokni ongkhorwi thangmani hati barsa kakha. Tini Bainaresar twisao mankha bini mang kwthwi. Yagulo Sidai PS ni naimwthangrok bini mang kwthwino khochaui amjoknani bagwi bini mangno sakham nogo twlangwi thangkha. Emne parani elakani somonde ar boni bwsarokni hoite chwng saimamani. Bo sob somoi chok nungo, er bisingo boni ekta brain kisa mostiko brain. Haini bangwi bo kebono saya khe 26 tarikho, 26/11/2022 o nokni ongkhai phaikha, biyang thangkha borok saimaya, missing diary khaimani pore. Tabok oro Baniyapara, Lephunga under o Baniyapara, Resar Sora. Oro twi o klaijak khe magwi, tak chwng khobor magwi oro phaikha. Phaimani pore borokni je takhuk bukhukrok bono sonakto khaikha. Omono chini kwmamani borok hi. Hingkhe tabuk chwng bono tisawi postmortem ni bangwi Mohanpur hospital o morgue o pathokani bangwi chesta nai tongo. Je thwinaini mung? Thwinaini mung khe no Subodh Debbarma, boyos hwnkhe no 50. Bupha bumung khe Sukharam Debbarma, Joychandra Para, PS Sidai. Je tini dead body kalaijak, hoite bo mang kwthwi kalaijak. Obo nini darani da? Ani da. Nini darani. Okra. Emni sidi sinika body nugui? Body to sinika. Bo je janya kanjak hinwi buibo nuk rwk khe. Hwnkhe chwng to nokni nokhor thangphuru nok nuk rwkliya. Karon jehetu chwng bai nok alaka. Bo bini bwsla bai thu tongo. Bwsa masa chikonsa lagi tongo bwsla. Dhorona boyos 5 bosor rok wngkha. Hwnkhe bini bwsajwk masa ayang Khowai o kai rohorjak tongo kusu. Okra hwnkhe 8 5, second year o pori tongo 8 5 college o. Obo nogo kwrwi bara o. Kama bat kwtwi o bara o tongo. Hai khe. Hwnkhe boyos rok bwswk rok wngkha na? O je langma chonani mung. O, 50 kakha na. 50 mung kai? Subodh Debbarma. Kami bini? Kami Joychandra Para. PS? Obicharan elaka. PS Sidai Mohan. Emne bo nokni nokhlangmani sal bwswk rok wngkha? Ta thangnai sonibar hwnkhe o din bwswk tarik kwlaikha date. Ang bo thangnai sonibar o jeta nokhlangmani. Tini bo sonibar man phaikha ta. Tini sonibar man phaikha ta. Hwnkhe chwng bo rutumang, rutumang, rutumang mayang tongo. Tini phungo bo iko yang twi duibar nai thang paikha. Emne tei yang resir bwkhak to boro bono tongo hinwi saiman. Yang dikhe aboni bagwi khe maya wng tong lai ta. Sondeho khai maya tai yang asa hachalo phai no. Belai hachalo phaijak ta. Nini mung? Ani bumung khe Bisumoni Debbarma. Kami khe nini? Joychandra Para. Joychandra Para.